Comedy zu Lëtzebuerg grouss maachen, dat wëll de Mikesh Carvalho. Mat sengen Anekdoten, wéi en an Australien an enger Nudistewunneng gelant ass oder a Brasilien seng bësse méi intim Erfarungen, huet hien eis gutt zum Laache bruecht. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wéini bass de zréckkomm? Viru 4 Joer, soos de? Viru 4 Joer sinn ech zréckkomm an et war, et war witzeg, well ech hunn eng Job-Interview gemaach an si, jo, ech verstinn net, du, däi, däi Lëtzebuergesch ass net esou gutt, mee du hues deng ganz Schoul hei am Land gemaach. An ech, jo, mee ech sinn 10 Joer fort. An si, ah ok, et ass ok, mir huelen dech, well lues a lues, du wäerts däi, däi Lëtzebuergesch wäert erëmkommen. An en ass Zréckkomm, mee ech hunn lauter Problemer mat Prepositiounen an esou Saachen, weess de. Mee dat ass awer easy, also. Ech fannen ëmmer, ech soen ëmmer esou am Fong, esou wéi s du, esou déi, déi Lëtzebuerger Portugisen oder déi Portugisen, déi zu Lëtzebuerg ebe grouss gi sinn, dat sinn am Fong esou de real winners, well si kënnen net nëmmen ebe 4 Sproochen, mee einfach nach eng dobäi. An am Fong, esou bei eis op der Aarbecht, ech fannen, dat ass esou de gréisste Flex, well Si sinn eben op Däitsch dobäi, op Lëtzebuergesch dobäi, op Franséisch dobäi, op Englesch dobäi an en plus nach op, an du jo en plus nach op Spuenesch, gell? Ja, ja, ja. Dat ass scho fou. Hues de dat extra geléiert, oder? Spuenesch am Fong, et war, ech war 3 Joer, 4 Joer a Brasilien an ech war do Instituteur de langue. Ech hu Franséisch ginn an e Kolumbianer huet Spuenesch ginn an hie wollt Franséisch léieren an ech, weess de wat, mir hu keng Suen, ech gi bei dir an der Klass an du kënns bei mir an der Klass. Mir hunn näischt bezuelt, 3 Joer Spuenesch geléiert, hien 3 Joer Franséisch geléiert an voilà, mam Portugiseschen, Portugisesch a mam Franséisch léiert ee ganz schnell Spuenesch herno. Dat gleewen ech, ja. Dat heescht am wuelste fills de dech op Franséisch a Portugisesch? Franséisch, Portugisesch, jo, dono Englesch, Spuenesch, dono Lëtzebuergesch an Däitsch ass. Ich kann Deutsch sprechen, aber oh la la. Méchs de ni Videoen op Däitsch? Wéi? Méchs de ni Videoen op Däitsch? Nëmmen Street Interviews Videoen. Ja, ech hunn eng Kéier gesinn, wou s de deen mat dem Pikachu a mat deenen Dénger, do war eng Kéier kuerz en Déngens op Däitsch. An do hunn ech alles ginn. Do hunn ech de ganzen Wortschatz einfach. Geil. Mee geil. Dat heescht, däi Content ass gréisstendeels op Franséisch, Lëtzebuergesch? Op Englesch. Englesch? Ja. Englesch. An deng Follower, vu wou sinn déi? Et hänkt dovunner of vun wéi enger Plattform. Op Instagram, et ass lo mëttlerweil ganz vill vu Lëtzebuerg, mee ech hunn nach ganz vill vu Brasilien, well ech war jo, ech hunn jo Stand-up Comedy a Brasilien ugefaangen an do hate mer, voilà, ech hat e groussen Deel vu Brasilien dee komm ass an elo Méi a méi vu Lëtzebuerg an Grande Région, Frankräich, Däitschland och, Belsch, Portugal, well am Fong all déi Followers si sinn ukomm fir d'Unique Spots. Ja. An dass dat am Fong. Ja, dat ass, dat funktionéiert gutt, gell? Ganz gutt. Een Unique Spot ass 10.000 Views. Well dat ass krass, well Eet mer dech invitéiert hunn, hunn ech déi Video schonn déck oft gesinn, awer ouni ze wëssen, dass du et bass. Ok. A lo, wou ech dann eben elo gëschter esou deng Videoen nees gekuckt hu fir mech e bëssen ze preparéieren, war ech esou, wait a second, ah dat bass du, weess de. Ech hunn déi Unique Spots Videoen déck gutt kannt, awer ech wousst guer net, dass du dat bass. Ok, jo, mee et sinn der vill, déi déi net wëssen, si mengen, dass ech nëmme Comedy, mee dat dat freet mech ze héieren awer, well den Zil ass, d'Leit Spots ze weisen, dass lo net direkt ech, ech, ech wollt méi an der Stand-up Comedy Säit bekannt ginn, net fir Unique Spots, mee dat freet mech. Mee wéi géifs de de Leit eng Kéier, fir esou bëssen dech ze presentéieren, esou beschreiwen, wat däi Content ass oder wat, wat s du iwwerhaapt mëss? Oh, waart, eng Fro, hu mer schonn ugefaangen? Jo, jo. Oh, wéi gäil, Mann! Iwwer gutt. Oh, genial! Oh, si sidd iwwer Profien, Jungs! Ech hat gemengt, dat war e Prégespréich, sou relax, mir maachen dech easy, fir dass mer ufänken. Gäil! Hien ass, dat do muss mer alles cutten. Ech war net prett. Gäil, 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 super, okay. Wat war d'Fro? Wéi s de de Leit géifs beschreiwen, wat esou däi Content ass, wat s du iwwerhaapt mëss, also wa se dech net kennen. Ok, mäi Content ass ganz vill unique spots, dat heescht eenzegaarten Plazen hei am Land kennen ze léieren, déi bis 4 Stonne si vum Land. Well ech hunn ëmmer héieren, jo zu Lëtzebuerg gëtt et näischt ze maachen, mir hu keng schéin Plazen, mir mussen an d'Vakanz goen etc. An säitdeem ech all déi Videoen do gemaach hunn, sou vill Familljen hu mer geschriwwen, Mikesch villmools Merci, ech war an engem Weekend, et war zwou Stonne vu Lëtzebuerg, mat de Kanner, et war iwwergäil, mir hunn net vill Suen, wéi seet een dat, ausginn. An säitdeem ech sou Feedbacks krut, dat ass fir mech den ee vun den Haaptcontent. Den zweeten Haaptcontent ass Stand-up Comedy. Ech liebe Stand-up Comedy a mir sinn eng kleng Troupe an ech muss d'Nimm soen, also den Shayan, Alex Monteiro, Daniel Moutinho, Vincent Retter, si maachen eng super Aarbecht an der Stand-up Comedy Zeen hei zu Lëtzebuerg a mir wëllen dat wierklech eroppushen. Dat ass e groussen Zil dee mer hunn. Dat heescht, dat ass fir mech den zweeten Haaptcontent. An ech sinn jo Psychopedagog an ech hunn dat innerlech, dat heescht, ech maachen och heiansdo, wann ech Zäit hunn, Preventiounsvideoen, Sensibilisation an esou weider, Mobbing, soziale Netzwierker, Sexting, all all Hues sou. de da mat, wéi heeschen déi, Bee Secure schonn eng Kéier zesumme geschafft? Ma ech ech sinn och Trainer bei Bee Secure. Okay. Ech ginn an de Schoulen an ech maachen och Nice. ganz vill Sensibilisation réseaux sociaux Okay, déi gutt. mat Bee Secure. Mëttlerweil hu mer elo en super Projet, wann ech mer erlabe kann, et ass Jo, ma wierklech ja, natierlech. interessant. Mir ginn puer Klassen elo am Kino, mir kucken e Film zesummen, deen iwwer Challenges schwätzt op den sozialen Medien. An mir wëssen, dass schonn esou vill Jonker d'Liewe verluer hunn wéinst Challenges an esou weider. An dono wäerte mer dodriwwer debattéieren, ech ech als Content Creator, Be Secure an d'Police wäert och dobäi sinn. An voilà, ech sinn bei Am ganz Kino villen. dann? Wéi? Am Kino? Am Kino, Okay, ja. okay, cool. Zu dengen unique Spots, gell? Firwat ass dat esou wichteg fir dech, fir de Leit esou Lëtzebuerg ze weisen? Ech liben deen dee Land. Dee Land huet mech alles ginn. Wär et zum Beispill net de CDS, hätt ech haut keen Master. True. Merci CDS zum Beispill, merci Lëtzebuerg. Wär ech zu a Portugal bliwwen, de Mindestloun ass vläicht esou grouss wéi eng Playstation 5. Mir laachen, mee et ass krass. Ech hätt net den Luxusliewen, deen ech haut hunn. An, an dat nervt mech. Vill Leit, déi hei am Land sinn an se soen, jo, et gëtt näischt ze maachen et cetera. An ech wollt hinnen weisen, et ass net wouer. An esou e klengen dans ta gueule, weess de, hei, so mir elo, dass hei näischt ze gesinn ass. Wat sinn dann déi coolst Saachen, déi s de bis elo gesinn hues, déi een hei maache kann? Jo, wat géifs de recommandéieren? Sou 3 Saachen. 3 Saachen. Éischtens eng kleng Balade, Balade beim Château de Turelbach. Ech fannen deen Wou ass iwwerschéin. dat? Wéi heescht dat? Dass Château de Turelbach, dat ass tëscht, ech meng Grosbus an Mäertert. Ah. Okay. Mäertert Groussbus. Okay, okay, okay. Äh, deen ass immens an dat ass eng Perle rare, dat ass wéi de Château de, de Disneyland Paris. A mir hunn dat hei am Land an d'Leit wëssen dat net. Geil. A wat gäil ass, wa mir Château de Turelbach op Google Maps aginn, de Google Maps weess net wou deen ass. Ah jo? Dat heescht hien bréngt eis bis do an dono musse mer nach e bëssi trëppelen a wanderen bis mer deen fannen. Voilà, dat ass fir mech éischt Saach fir mat enger, wa mer en couple sinn, fir ze maachen. Zweetens, muss et hei am Land sinn oder? Nee, nee. Ok, dann Geierleierbrücke. Geierleibrücke, dat ass zu Mörsdorf, Däitschland, an no vum Duerf Cochem. Iwwerschéin. Dat ass eng eng suspended bridge. Ah, Hängebrücke. Hängebrücke. Ja. Wou muss mer mal Video hei ja. Du muss eis Video schécken, wou du dat Sache, ja. Ah, okay, mer ablenden. Gären, gären, gären. An en plus déi Video do hat 600.000 Views, well ah, jo? Ja, ja, dat ass wierklech an Däitschland gaangen, Frankräich, Belsch etc. A wou fënns du déi Saachen? Wou schreiwe Leit der? Jo, elo jo. Am Ufank hat ech ëmmer esou Leit, déi hu gesot, oh weess de, do ass e schéinen Duerf, zum Beispill Saarburg, 40 Minutte vun hei, och immens schéin, och wann ech gelift, kuckt dat hei, dat ass iwwerschéin. An, an dono hunn ech eng Video gemaach, Top 5 schéin Saachen zu Saarburg, only 40 minutes from Luxembourg. An dono sinn, hunn d'Leit gesot, jo weess de, dass zu Cochem och eppes esou ass, Heidelberg och. Saarbrécken an esou weider. An ech, ok. An ech sinn einfach do gaangen, ech hunn gesinn, oh, dat ass immens. An dono, voilà. Hautdesdaags schreiwen d'Leit mir, jo. Mee vun deene Videoen hues du am Fong näischt, gell? Also monetär oder sou, dat muss dat fir Fun. Do ass wierklech fir Visibilitéit, fir Fun an nach eng Kéier fir d'Leit ze soen, hei zu Lëtzebuerg oder niewebäi gi schéi Saachen. Mee kéints de dat net sou vun Sou, wéi heeschen déi, sou. Sou Gemengen? Net, net mol Gemengen, mee sou den Office de Tourisme oder sou Lëtzebuerg, Let's make it happen, weess de, all déi Saachen. Kéint déi dech net sponsoren? Dat ass eng gutt Idee, eng gutt Fro och. Fro mol un. Weess ech net. Wat ech weess, also ech hunn och vill Saachen hei vun der Stad gemaach an esou weider. An den Luxembourg, den LCTO, si hunn oft meng Videoen als Kollaborator akzeptéiert. Mee bon, kann Well am Fong hir Missioun ass jo dat selwecht wéi dat do, nämlech Lëtzebuerg ze promovéieren. Mee d'Saach ass dat, LCTO ass nëmmen Lëtzebuerg Stad. An voilà, dat ass dat am Fong. Si, ech mengen net, datt si ganz Lëtzebuerg maachen, LCTO. Ministère du Tourisme. Jo, do jo. Villäicht. Kanns de mol ufroen. Well ech maachen eng kleng Pub, esou e bëssi méi formell. Voilà, ech sichen, ech sinn, ech sinn pro fir eppes mat iech zesummen ze ënnerhalen. Okay, Dat kanns de an deng Demande schécken. Kanns e Clip huelen. Mir maachen, mir maachen esou Saachen, mir hëllefen. Dat ass cool. Mir hunn d'lescht Kéier um Podcast mam Marie hu mer Luxlait virgeschloen, dass si sollen d'Marie sponseren. Ok. Lo ass Dass da nach ni eppes ginn, mee. Mee et ass schonn Mir notzen eis Plattform fir de Firmen esou Leit ze weisen. Merci, merci, merci. Ja. Mee ok, dat heescht, well dat waren ebe lo esou ronderëm Lëtzebuerg. An ech hunn nämlech och gesinn, du méchs puer Videoe sou meng Top 5 Discoen zum Beispill zu Lëtzebuerg, esou Saache, gell? Ja. Wat géifs de soen, zu Lëtzebuerg si sou cool Saachen, net forcément Disco, mä einfach generell sou Places to to be oder to visit? Sou Aktivitéiten méi. Ja, voilà, genau. Ok. Sou cool Saachen einfach, fun Saachen. Éierlech gesot, mir hunn e puer Saachen, déi wierklech cool sinn. Éischtens ass de Virtual Reality zu Miersch. Dat ass eng Saach, wou net vill Leit kennen. Ech wunnen zu Miersch an ech war mol nach ni do. Waars nach ni? Ey, du muss dat eng Kéier probéieren. Du bass an enger Welt, imagine toi, du bass an engem 200 Quadratmeter Raum, du beweegst dech an, also dat ass genial. Éierlech gesot, ass eng super Erfarung. Ça, ça vaut la peine, ja. Wierklech. Kënne Video draus man. En plus, ja. si kënnen och esou kleng Sponsoring maachen, wou Dir Ticketen äh, verschenkt an alles. Si si wierklech oppen. Si sinn 4 jonk Leit. Okay, geil. Cool. Äh, aner, déi och ganz äh, open-minded sinn, ass den Krokus Quest an der Hollerecher mat den Escape Games. Mm. A mir hunn dat hei am Land. A mir hunn Casa de Papel Escape Game, Harry Potter, Mary Jane, dat ass méi Horror ab 16, dat ass och, fannen ech, ganz cool hei am Land. Wat hu mer nach elo vun Aktivitéiten? Dat ass elo wat wat an mengem Kapp esou direkt kënnt, sinn déi zwou Saachen do. Ja, nice. Hues du nach eppes? Bah, déi typesch Saachen. Laser Game gëtt et nach. Ja. Mee do war jidderee schonn. Ja, ja, ja. Bei mir op der Aarbecht waren se elo d'lescht, dat ass awer an der Belsch, mee direkt, weess de, sou déi Karting-Déngers Ah, do. ja. Dee ganze Kom-, anscheinend sinn do déck vill verschidde Saachen, eben och Laser Game, Karting, sou. Gëtt och een zu Tréier, wou s de sou Mario Kart. Mario Kart, jo. Jo, ma am, voilà, niewent Lëtzebuerg, do hu mer cool Saachen. Zum Beispill zu Metz hu mer e Raum, Mat ganz vill Objeten. Du hues eng Batte Baseball an du muss alles futti maachen. Dat ass genial zum Beispill. Am Fong, dat musse mer nach zu Lëtzebuerg opmaachen. Dat géif och sécher gutt goen. Sûr. Mir schaffen Haus, schaffen Haus, schaffen Haus an heiansdo eppes zu Lëtzebuerg. Dat ass genial. Geil. Dat heescht, ass dat esou, wéi mir Lëtzebuerger sinn hei? Jo, schaffen Haus, schaffen Haus. Stell der vir, mir sinn nach ee vun de Länner, déi 40 Stonnen d'Woch schaffen. Vill Länner si schonn niddreg, mee ech sinn awer frou, well och finanziell si mer och top Niveau. Dat heescht, mir musse schaffe fir top Niveau ze sinn. Wou waars de dann an deenen 10 Joer, wou s de soos, wou s de net zu Lëtzebuerg waars? So mol, wou s de iwwerall waars. Also ech hunn dann a Bréissel ugefaangen. Do hunn ech mäin Bachelor gemaach vun Éducateur spécialisé. Dono war ech an Australien e ganzt Joer. Geil. An do hunn ech Couchsurfing gemaach. Ech hunn eng Anekdot, ech muss iech déi erzielen, well ech hunn déi iwwer gären. Ech hat keng Suen, also dach, ech hat e puer Suen vum CDS, mee net genuch fir an Australien ze sinn. An ech hunn dann Couchsurfing gemaach. Dat ass wann eng Persoun de Sofa léint fir gratis. An do war eng Persoun, normalerweis si ginn der zwee, dräi Nichten an dat waren. Mee hien seet, Weess de wat, ech ginn der 7 Nichten. An ech, Cool, ok, Jackpot. Hie seet, Ech, ech kommen och am Flughafen dech sichen. Where's the Ok. catch? Warte, wéi kënns du un déi Leit? Frees einfach. Dat ass eng Plattform. Ah, ok. Couchsurfing. Dat ass wéi Airbnb, mee voilà, et heescht Couchsurfing. Ok. Hien brengt mech bei him doheem. Hien huelt säin Mantel eraus a hie war plakeg. Mäi. Oh no. An duerno, ech war esou, wat leeft? Wéi al war de Monsieur? 58 ongeféier. Okay. Kënne mer och dee Video hei ablenden? Ech hunn vläicht nach eng Foto, ech muss an den Archive goen. An den Archiven fannen ech eppes nach. Mee ech soen, ech soen esou, wat leeft? An hien kuckt meng Reaktioun an hie freet, wat leeft? An ech soen, jo, du, du bass plakeg. An hien, nee, ech hu vergiess dir ze soen, dat heiten ass en Nudism Apartment. An ech, oh freck, ok. Ech war direkt an menger Kummer, geschlof an ech, bon, keng Suen, ech sinn 2000 Kilometer weit ewech vu Lëtzebuerg, ech si Schüler, let's go. Ech gi plakeg eraus, ech gesinn hien an der Kichen mam Tablier de cuisine am gaangen en Ee ze man, lalalala, an ech, weess de, hie war plakeg an ech war, Lidd! An hie seet, ey, Sëtz dech, wann ech glift. Ech sëtzen an dono gesinn ech eng homosexuell Koppel viru mer. Si waren eng ze schlofen um eng Auer moies. An ech, ok, eent, zwee, eent, zwee. An ech, Merde, wou sinn ech lo? Hien sëtzt sech an ech kucken an dono hunn ech mer eng Fro gestallt. Wivill Sisien hunn dee Stull hei ugepaakt wéi mä Sisi elo an deem Moment? Oh fuck. An dono hu se gemierkt, dass ech dann net dann also net homosexuell war an et war einfach eng super Woch, muss ech soen. Weess de, et ass 50 Grad, du hues eng eng Libertéit, dat ass eng super Erfahrung, muss ech soen. Elo bass du och Nudist. Hei ass bëssi schwéier mat minus 5, mee heiansdo jo. So Philippe, hues schonn eng Vakanz gebucht fir dëse Summer? Ma nee, nach net. Ech hat jo d'lescht Joer do eng schlecht Erfarung gemaach. Ech war jo kuerz viru menger Vakanz krank ginn, hunn ech alles missen annuléieren an ech sinn einfach op menge Käschte sëtze bliwwen. Ja, mee du weess jo, dass et dofir Assurancë gëtt. Vu wat schwätz du? Ma weess du dat dann net? Bei denger Visa Premier vun der Spuerkeess hues de déi Assurancë mat dran. Ja, mee fir esou eng Kaart ze kréien, bezuelen ech mer bestëmmt d'Aen aus dem Kapp. Ma nee, guer net! Déi kriss de gratis bei dengem Access Package mat dran. Du muss dech nëmmen informéieren um Site fir déi genau Konditiounen. Oh, hätt ech dat gewosst, da kann ech jo elo direkt heem meng Vakanz buche goen. Also Philippe, du weess jo, dass ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. Ech wosst guer net dat dat gëtt sou Wunnengen. Ech hunn dat nach ni héieren. Wéi wat häss du gemaach? Wäers du och bliwwen? Ech mengen ech wär gaang awer. Mee da war also a sengem spezifesche Fall wou s de effektiv Student bass, du hues net vill Suen, du bass esou 2000 Kilometer fort vun doheem. An du bass net an Indonesien, wou 5 Euro, du kanns eppes fir 5 Euro fannen. Australien ass esou deier wéi Lëtzebuerg. Du konns deng Kummer awer zousperren. Jo, ech war. Bass du secure, jo? Ja, ja, ja. Okay. Jo, Du wäers gaang? Ech mengen, déi éischt Nuecht, mir mussen eis. Mir sinn 21, keng Suen, mir kenne guer näischt, 10.000 Kilometer wäit ewech. D'Famill wäert net den Handy héieren, well dass hei zu Lëtzebuerg ass et 5 Auer moies oder 4 moies. Op d'mannst déi éischt Nuecht, ech mengen 80 Prozent vun de Leit géife soen, ech schlofen op d'mannst hei. Dat sinn ech mir Dat sécher. heescht, dono war et normal déi nächst Deeg? Dono war et eppes ganz normal. Besser wéi normal. Mee am Fong, dat ass eng Kultur, déi ganz, ganz grouss ass an Australien, a Brasilien. Indonesien, all déi Länner wou 40 Grad, bis 50 Grad sinn, Afrika, si si gewinnt am Fong plakeg ze sinn. Ja. Ja. Ja, wann's, ja, vläicht wann s de weess an weess, ja, kanns dech drop astellen, okay, ja. Wann s de iwwerrascht bass. Ja. An et war keng Megan Fox do, gell? Et war en 58-järege. En plus, ja, voilà. Weess du, 58 Joer al Männer. Ah. Oh mäi Gott. Ah, ech weess net. An dono hues de. Ware guer keng Fraen do? Gi keng an Australien. Nee. Also an Australien jo, mee net am Appartement. Oh shit. An dono deng Experiences mat Couchsurfing, waren déi awer ok normal? Net wierklech am Fong. Also weess de, bei an Australien, ech hat souguer Angscht, wann ech wosst, dass et en Nudism Apartment wier, dass de P. Diddy an menger Kummer war, well ech war schonn an engem Zoustand, alles kéint geschéien. Dono hunn ech hunn ech nach eng Kéier geschriwwen fir op Darwin an d'Persoun sot dat selwecht, ech ginn der 7 Nuechten. An ech, nee. Dat ass e Code. Dat ass e Code. Ech hunn, is it a nudism apartment? Nee. Ok, cool. Dann, dann, dann ass et e richtegen Jackpot. Ech kommen do eran. An dat ass eng cultural exchange, dat heescht, si ginn der de Sofa gratis a mir kachen fir hinnen an esou weider. Ech maan dann den d'Dier vun der Kichen op an esou weider an ech gesinn ganz vill Kakerlaken, wéi seet en Spider, Spannen, Spannen, des Fourmis an esou weider an ech, nee, ech soen dem dem Host, jo do si ganz vill Spannen, Kakerlaken an esou weider an hie seet, mee Mir sinn net bei mir, mir sinn bei den Insekten. Dat ass den Haus vun den Insekten. Si waren hei virun eis an dëser Welt, op dëser Welt. An ech, oh Merde, ok. An dunn ech misst schlofen an ech gesinn do uewen an ech gesinn lauter Spannen. An ech sinn e bëssi arachnophob. An ech hat en plus en Artikel gelies, dass mir an eisem Liewen Mir iessen 7 Spannen beim Schlofen. Fir mech déi 7. Sinn an enger Nuecht. An ech soen iech eppes, an deem Moment, ech hätt léiwer wierklech Gell? den Sisi vum P. Diddy ze hunn, wéi déi Spannen. Geil. Oh fuck. Ja, Nee, voilà, dat war eng aner En plus, an Experience. Australien sinn zwar gëfteg an nach heiansdo. Ja, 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 ja. Ah, waren net sou grouss Spannen en plus? Nee, Oder sinn am déi Fong- normal wéi hei? Dat, dat ass äh, wat äh, mëll ass. Déi grouss, déi sinn net geféierlech. Et sinn déi ganz, ganz kleng, déi Redback. Si si wierklech kleng. Si sinn äh, geféierlech am Fong. Okay. Mee bei hinnen war normal lëtzebuergesch Spannen, sou wéi mer, wéi mer et gewinnt sinn. An du, léiwer P. Diddy oder Spannen? Oh, dat ass eng gutt Fro! Dat, dat ass den Titel vum Episod, P. Diddy oder. Am Fong, wann s de sou safe an denger Kummer bass, wierklech am Fong léiwer der P. Diddy. Jo, ech mengen och. Ja. Nee, well Spannen ass sauer, Kakerlaken. Wann s de wierklech An déi zouspäre sou, kanns. ja, wann s zouspäre kanns. En plus, d'Kakerlaken sinn esou grouss, gell? An se fléien dohannen. Ech hat, ech wosst net. Fléien? Ja! Okay. Eng Kéier hat ech eng Kakerlak do, ech hat zwou, zwou Blieder. Ech wollt d'Kakerlak raus maachen vun der Kummer an si fänkt un ze fléien. Wow, fuck. Dat ass krass. Crazy. Ja, Dat ech heescht, mengen, ech och. Bréissel, dann Australien Ja. an dann? An dono, ech wollt net a Lëtzebuerg zereckkommen an ech wollt och net studéieren. Ech hunn dann als Animateur socio-culturel a Frankräich geschafft, méi Paräis an Süden. An dono hunn ech mer gesot, weess de wat, Uni ass gäil, ech maachen elo e Master. Da sinn ech a Lissabon gaangen an dono hunn ech mäin Stage a Brasilie gemaach an do sinn ech 4 Joer a 6 Méint bliwwen. Iwwergäil. Wou war dat gäilst Land? Ech sinn tëscht Australien a Brasilien, wann ech, Brasilien. Ja? Brasilien. Firwat? Leit, komm mir soen d'Fraen si vill méi open-minded wéi wat ech ronderëm der Welt gesinn hunn an ech hunn dat wierklech interessant fonnt. Wéi zergrinst. Do hat ech och Iergendeng ganz vill. Anekdot vu Brasilien? Do hat ech och ganz vill Nudisme-Erfahrungen, mee ech, ech, ech weess net, bis wéi fern kënne mer hei schwätzen. Alles. Alles. Äh, oh, putain, mee dat, dat ass ganz fou. Okay, bon, ech hat eng Kéier, ech hunn iech eng Anekdot, déi elo méi negativ ass. Okay. Nach méi negativ wéi déi aner. Dat ass esou. Fir mech Brasilien, all d'Fraen waren, hate ganz vill Erfarungen. An ech hat mat engem geschwat, esou, hëpp, hëpp, an ech soen him, Ei, komm mir ginn an d'Kummer. En plus ech war Mëtt vu São Paulo, gutt Location et cetera. Mir ginn erop an ech fänken halt un Kuss ze ginn. An dono seet hatt, Ah, waart, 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 nee, pardon, ech ginn ënnen An ech kussen hatt ënnen. Ja. Komm mir soen dat sou. An da seet, ah waart, waart, waart. An ech, wat leeft? Kanns de eng Musek maachen? An ech, ok. An ech soen, wéi eng Musek wëlls du? Weess de, mir ware voll dran. Hatt seet, Maluma Baby. An ech, ok, Maluma Baby, mir si plakeg allen zwee, ech sinn prett fir alles ze maachen, bon, Maluma Baby. An dono ginn ech nach e Kuss et cetera. An dono, ech gesinn, hatt fänkt un ze de trembler, hatt huet en Orgasmus et cetera. An hatt leet sech op der Säit. Wat leeft? An hatt, ähm, Ass dat cool? An ech, Wat ass cool? Wann mir en Orgasmus kréien an dir kritt keen Orgasmus. Ech, Wat leeft? Oh nee. An ech do, hatt huet e Problem mat der Vergaangenheet, mat den aneren, gell, weess de? An hatt freet, Wëlls du en Orgasmus? Weess de, ech sinn esou, Wëlls du en Orgasmus? Wat fir eng Fro ass dat? An ech, Jo. Hatt leet sech op der Säit an et mécht esou, Ma dann komm, du kanns maache wat s de wëlls. Oh, ech hunn näischt vu mengem Liewe verstanen. Ech sinn einfach op der Säit gaangen, einfach geschlof. Den Dag drop hunn ech him nach Frühstück gemaach an seet, Merci Äddi. Dat war et. What the fuck? Ech hunn näischt verstanen. Voilà. Ech war, d'éischt Kéier war ech do eng, wéi seet een dat, eng, jo, voilà, ech hunn einfach hannert der Post geschafft, eng, eng, eng Nuecht, voilà, relax. Dat war eng Erfahrung, eng cool Erfahrung. Dat heescht, du häss am Fong och kënnen nach weider maachen, just, mee et war de Vibe, de Mood war fort. Ma jo, weess de, wann, wann, wann nëmme vun enger Säit kënnt an net vun déi aner, pff. Ja. Ja. A soss war deng Erfahrungen awer gutt? Äh, boah, ech hat nach eng aner, déi och sou komesch war. Also, ech hat eng Meedchen, déi wierklech schéin war. Schéin, schéin, schéin. An ähm, am Fong, ech, ech misst, ech hat Rendez-vous mat enger Meedchen op Tinder. Et war se, hatt seet, oh, et ass mäi Gebuertsdag, komm. An ech hunn hatt schéin fonnt, mee do waren och ganz lauter aner Meedecher. An dono hatt seet, weess de wat, ech sinn Lesb. An ech, mee firwat hu mer da geschriwwen? Firwat, mir hunn eis, et war hot en plus geschriwwen an hatt, ech hunn hei lauter Meedecher, violeng. Ech hunn dech einfach bruet, fir dass de eng gutt Zäit mat enger aner Meedchen verbréngs. Wéi, du waars bei him doheem? Nee, nee, et war Gebuertsdag an engem Restaurant an dono hu mer nach gefeiert an esou weider. An ech, ok. Dono hunn ech geschwat, ech hat eng gutt Vibe mat enger aner Meedchen. An mir waren dono feieren. Mir ginn och doheem am selwechten Appartement, wou dat geschitt ass mat déi aner. An hatt fänkt un, mir kussen eis et cetera an hatt fänkt un ze kräischen. An ech, wat leeft? An do, ech war nach ni mat sou eppes konfrontéiert, hatt seet mer, ech gouf schonn violéiert et cetera et cetera. An wann s de dat kriss, weess de, du bass an enger Mood an dat. An ech um 5 Auer moies, ech maachen eng Last Minute Zopp, ech ginn him eng Zopp an ech fänken un, jo, jo, nee, nee, mat dat kann een net spillen, weess de. An mir fänken, ech fänken un ze, ech war. Du bass Psycholog op eemol. Jo, ech si Psycholog. Gejös an hat geschwat, geschwat, geschwat während, allez, mir hunn zwou Stonne geschwat. Hatt huet alles exterioriséiert an dono, ech hunn him gesot, ey, ech sinn iwwermidd, komm mir schlofen. Mir hu geschlof an dono, hatt huet nächst, den Dag drop seng Zännbiischt bruet, alles, tatatitatata, hatt war bei, bei him doheem an ech, wat leeft? An 3 Deeg dono ass hatt ni méi komm. Ah. Mir hunn ni eppes gemaach. Mee ech hunn all seng Saachen, ech hat all seng Saachen doheem. Okay. Voilà, das. Mee heiansdo si Leit, déi psychologesch, wa se nach net, si wëlle Saachen, mee si sinn nach net prett, fir an deem Punkt ze kommen. Si mengen, dass se sinn, an se sinn nach net, an voilà. Krass. Du hues awer eppes Guddes da gemaach. Ja, GG. Ja. Also, ech hunn, ech war do mat menger Écoute active, an voilà. Okay, interessant. Dat heescht, De Fin mot vun der Geschicht ass, brasilianesch Meedcher hunn Saachen ze verschaffen. Well am Fong déi zwee haten iergend e Pass, deen. 20 Prozent, jo. Déi 80 Prozent, do ass net vill ze erzielen. Mir ware plakeg an et ass geschitt. Mee nee, 80 Prozent vun de Meedecher sinn awer wéi mer se kennen. Wéi mer se kennen. Ziels de déi Geschichten och sou op Stand-up-Comedy-Shows? Ja. Ja, ja, ja. Dat mam P. Diddy wollt ech lo net erzielen, mee dat ass den Witz, deen ech dobäi fügen, fir, voilà. Mee dat, dat ass mäin Stand-up-Comedy, puer Texter sou iwwert Iwwert mäi Liewen am Fong, jo. Dat heescht, du am Fong erfënns de keng Geschichten, du hëls deng Geschichten an iwwerdreiws e bëssen an. Ech iwwerdreiwen, jo. Fair enough. Nee, ech erfannen, et gëtt näischt erfonnt, nee. Wou méchs de dann déi Shows ëmmer? Ass et ëmmer eng op der selwechter Location, oder? Also ech hunn den Mikesch Comedy Spot, deen ass um Rive de Clausen um Zulu, well dat war e Projet vum Dino a vu mir. Mee den Dino, hien huet eis verlooss elo, wat war dat, 3 Joer. An ech hunn mer gesot, och wann hien net méi hei op der Welt ass, ech maachen dat awer hei, well dat war eise Startsprojet. Mee heiansdo ginn ech och am Al Stadhaus zu Déifferdeng, Casino 2000, mam Cheyenne ënnerwee elo, ech mengen mir ginn am Flying Dutchman an esou weider. Jo. Geil. An leeft et gutt, jo? Hei am Land elo ëmmer méi, jo, ëmmer méi. Remuneratioun ass och ëmmer méi interessant. D'Leit verstinn elo, datt mir awer ganz vill Zäit beim Schreiwen, well am Ufank d'Leit soen, esou vill fir 20 Euro, Mee si vergiessen d'ganz Aarbecht, déi dohannen ass, gell? An elo versti se, elo bezuele se schonn raisonnabel. Net wéi Frankräich et cetera, mee dat ass schonn ok. Wou ass an Europa d'Stand-up-Comedy-Zeen am beschten oder am etabléiertsten? Ass et Frankräich? Ech géif soen Däitschland, Frankräich. Däitschland, Frankräich, fir mech dat sinn, ah jo an England, ah jo jo England, absolut. Wéi bass du dann a Brasilien dozou komm? Also wéi krus de d'Idee domat unzefänken? Am Fong, ech war ganz am Ufank war ech an Palmas Tocantins am Norden an dat ass eng Stad se huet 33 Joer, dat déi ass ganz jonk an do war e ganz famous Stand-up Comedian vu Brasilien an Hie wollt eng Persoun, déi d'Première mécht an ech hunn dann Videoe geschéckt vu mir, well Portugisesch vu Brasilien a Portugisesch vu Portugal, mir hunn déi selwecht Wierder, mee déi eppes anescht wëllen soen. Zum Beispill Rapariga heescht eng Pute a Brasilianesch an eng Meedchen op Portugisesch. A mir wëssen dat net, mir d'Portugisen. Ech war do als Educateur am Stage an ech soen, Ok Jongen, dir gitt no lénks, les putes, vous allez à droite. Fir mech, d'Meedercher, dir gitt no riets. An do ass eng, hatt seet, D'Pute ass deng Mamm! An ech äntweren him, Jo, meng Mamm ass e Meedchen. Absolut. Geil. A mir hu sou vill Wierder, déi eppes, dass dat de selwechte Wuert, mee eng aner Bedeitung. Ech hunn Videoen esou geschéckt an hien huet gesot, ech wëll dech. Ech hat guer keng Erfahrung, guer näischt. Ech hat och keng Chronologie am Text, war wierklech, et war meng éischt Kéier. Ech hunn dat erzielt an ech hat nach ni esou e Gefill. Et war einfach de Glanz. En plus, et war virun 750 Leit, et war wierklech eng grouss Bühn. Éischt Kéier, Simon. Éischt Kéier. Wéi laang war déi Set do? Also wéi laang? Et war 10 Minutten. Awer 10 Minutten ass scho laang. Jo, mee ech hunn am Fong, et war wéi, wéi elo hei. Ech hunn mat hinne geschwat, wéi hei mat iech. An dat huet explodéiert. An do war och en, eng Persoun, déi dat gesäit. An mat him, hie war herno mäi Manager während ee Joer. An esou hunn ech mam Stand-up ugefaangen. Okay, geil. Et war esou. Okay. Cool. A lo ass hien net méi de Manager? Nee, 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 nee. Nee, hien, en plus, ech war, ech wosst guer näischt vun Entrepreneuriat. Ja. Hien huet 50 Prozent ëmmer geholl, ech 50 Prozent. Dat war ze vill. Ech hat nëmmen ee Joer Kontrakt an dono hunn ech alles eleng gemaach. Ech war herno a São Paulo an kee Manager méi. Ah, fair. So, lo muss du mir eppes erklären. An zwar steet an denger Insta-Biografie oder Caption, wéi een dat nennt, Blocked by Prime Minister. Firwat bass de blocked by Prime Minister? A wéi ee Prime Minister iwwerhaapt? Okay. Xavier oder Luc? Let's go! Hues de nach ni doriwwer geschwat? Dach, eng Kéier, mee de Podcast war esou kleng, nëmmen 200 Leit hunn dat héieren, oder vläicht net. Mir taggen de Xavier, oder? Jo, wien ass et? Dat ass Xavier, nee? Xavier, ja. Mee d'Geschicht ass esou, An der Zäit vum Covid, de Xavier hat eppes gesot, an zwou Wochen dono. En il s'est contredit complètement. Okay. An ech hat déi Video do geschnidden an d'Video huet 100.000 Views gehat, méi wéi 100.000. Et huet wierklech viraliséiert, well mir gesinn wierklech de Xavier, deen eppes seet, zwou Wochen dono, voilà. Wat, wat mir, wat mer verstinn och. Bon, mee dat ass elo politesch, mir ginn elo net do eran. Wat war d'Thema iwwer Corona? Corona, jo. An D'Leit hunn mir ëmmer geschriwwen, Ey Mikesch, pass op, dat Video huet ganz vill Views, du kriss Problemer, du wäerts Problemer mam Ministère hunn, mam Staat, politesch Problemer an esou weider. An ech, Bon, ok. An ech hunn gesot, Weess de wat, ech maachen elo e Coup de marketing. Nodeems d'Video viraliséiert huet, hunn ech geschriwwen, Blocked by Prime Minister of Luxembourg. An dono mäi Profil war gedeelt no Dausender hei am Land. Ech gouf ni vun him geblockt. Mä et war e Coup de marketing. An d'Leit hu gesot, Ech hat der gesot, ech hat der gesot. An ech gesinn nëmmen Followers. Bling, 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 bling. Net schlecht. Krass. An voilà. Dat ass d'Geschicht vum Xavier Bettel. Dat ass wierklech gutt, well ech hunn och ges-, also dat ja, bleift ja. direkt hänken. Ech ja. war direkt so, okay, doriwwer wëll ech schwätzen. Dat ass direkt so. Gudde Marketing. Stark. Gutt. Mengs du, hie weess, dass du dat sees? Ech mengen net. Mee mäin Dram, éierlech, et wär, de Xavier Bettel eng Kéier ze interviewen an mengem Podcast Geil. an ze schreiwen Unblocked by Xavier Bettel. Dat wär de Glanz! Dat wär geil. En plus, Geil. kéint méiglech sinn awer. Also Jo, hien das ass, maache mer. hien ass cool. Ja. Hien ass open. Ja. Mee has du dee Video kommentéiert oder hues du einfach just säin Dénge gepost? Oder hues du sou eppes Witzeges dobäi gesot? Nee, ech hunn nëmmen d'Video am Fong Ah, okay. edit, de Montage gemaach. Okay. An voilà, ech hunn an mengem sozialen Netzwierker drop gesat a vum Hype profitéiert am Fong, vun all déi Feedbacks do. Ja. Iwwer gutt. Iwwer, iwwer gutt. Dat heescht, du méchs all deng Saachen alleng oder hues du nach eng Persoun, déi fir dech schafft, oder? Ech man Alles eleng, mee mäi Brudder hëlleft ganz vill. Wann ech zum Beispill Street-Interviews maachen, mäi Brudder ass mäi Cameraman, Fiche techniquen fir Podcasts, mäi Brudder mécht déi, Event Organization, also mäi Stand-up-Comedy-Organisatioun, mäi Brudder mécht et. Hie mécht ganz vill, ganz, ganz vill. Mee hien ass deen, dee mer net gesinn, hien ass ëmmer den Background am Fong. Ja. Hie gëtt däin nächste Manager. Dat wär, jo, jo. Wann, wann een, dann hien. Dat ass wierklech eng Vertrauenspersoun. Ech géif, ja. wann, dann hien, jo. Ja, gell, am Fong, Manager muss wierklech esou eng Vertrauenspersoun sinn, wéi s de sees. Ja. Dat ass, ja. Nach eng aner Saach, déi ech wollt uschwätzen, ech hunn dat esou witzeg fonnt, du hues eis geschriwwen, wou mer op Insta geschriwwen haten, Muss ech e bësse méi formell sinn oder kann ech ech sinn? Well ech sinn e bësse méi cringe. Ech hunn dat esou süß fonnt. Dass ech dat wollt uschwätzen um Podcast. Also first of all, lo, ech weess net, ob s de lo authentesch bass oder net, mee lo bass de net cringe en tout cas. Okay. Mee du däerfs gär och cringe sinn. Op alle Okay. Bass sécher? Mee firwat sees de, du wäers de cringe? Krus de dat gesot vu Leit oder wéi? Am Fong, ech, ech sinn esou. An meng Videoen sinn ech och esou an ech kréien ëmmer gesot iwwer cringe deng Art a Weis, iwwer cringe wéis de bass, wéis de grins, wéis de laachs etc. An dann hunn ech, dat ass einfach an mengem Kapp komm, mee bon ech weess och TikTok dat si ganz vill Jonker déi dat schreiwen an esou weider, mee et war méi an och meng Geschichten sinn net déi formellst Geschichten, dofir hunn ech gefrot Kann ech vun allem schwätzen? Kann ech schwätzen, wéi ech normalerweis schwätzen? An, an voilà, Also, wann du nach méi explizit Anekdoten hues, däerfs du déi och nach Ja, okay, ça va. Nee, dat ass, ja. Well, ja, ech hunn dat iergendwéi ze kléi fonnt, wéi s du esou, ja, muss ech formell sinn oder däerf ech ech sinn, däerf ech cringe sinn? Mee, well, wéi gesot, ech, ech hat e puer Episoden, well ech hat e puer Episode gesinn an dono hat ech iech geschriwwen. An Ech hunn d'Leit fonnt, déi sinn awer ganz formell, si schwätze gutt etc. An ech sinn e bëssi méi street, komm mir soe street. Bah, mee du hues och déi méi formell gekuckt, nee? Jo, Jo, vläicht, hänkt krass vum Gaascht of. An ech géif soen, dat ass esou vun eisem Format och de Plus, also dat ass esou cool un eisem Format, datt mir kënne mat jiddwerengem schwätzen, weess de. Mir kënne mat dir oder, keng Ahnung, mam Tussi am Bësch oder mam Bazooka Bruce oder whoever esou easy schwätzen, awer gläichzäiteg och da, weess de, sou mat engem Kardinol oder engem Premier Ministre oder wat och ëmmer. Ja. Sou, et ass am Fong dat. Also jiddweree soll kommen op de Podcast, einfach wéi hien ass. Dat ass gutt. An mir schwätzen dann authentesch mat där Persoun. Dat ass super gutt. Dat heescht, wann ech esou dat ass okay. Dat ass absolut okay. Da mécht de Philippe dat och. Dat ass iwwerhaapt lo am Mikro. Dat ass esou, what the fuck. Esou déi nëmme lauschteren, si esou, wat leeft? Ween ass dee cringe Gars? Nee, geil awer. Ähm, Zréckkommend nach eng Kéier ganz kuerz op schéi Plaz op der Welt. Ja. Du bass vill ronderëm gereest. Wann s de elo engem géifs roden, deen eng wäit Vakanz wëll eng Kéier maachen, wou soll déi Persoun higoen? Wäit Europa oder ausserhalb? Ja, okay. Also wierklech. Ausserhalb géif ech wierklech soen awer Brasilien. Brasilien? Ja. Okay. Mee Wéinst de Fraen? wann hien Zäit. Nee, elo schwätzen ech wierklech vun Amazonien an esou weider. Och. Oder wann d'Persoun sech wierklech ee Mount leeschte kann, Australien, well dat ass eng unique Erfarung. Oder New Zealand, Indonesien, dat ass alles déi aner Säit vun der Welt. Ech fannen dat immens schéin. An hei an Europa kann een och e ganz groussen Dépaysement hunn. An dat ass e klengen Land, deen heescht Andorra, tëscht Spuenien a Frankräich, 11 Stonnen mam Auto. An do huet een e groussen Dépaysement, 4, 4 Deeg, dat ass genial. Ok, ja Andorra war ech och nach ni. Ech war e puer mol do, ja. Wars de do? Ja, well ech maache Karate an do ginn et ëmmer Spiller vun de klenge Länner an déi sinn heiansdo an Andorra gewiescht. An, wéi hues du fonnt? Chill. Also ech hunn net esou vill. Mir waren an der, mir waren an der Haupt, nee, mir waren an der Haaptstad esou. Ech hunn net sou ah, ronderëm okay, gesinn. Okay. Mee d'Stad ass awer chill. Also et ass esou eng Strooss do erop. Ja, Andorra Vella ass lo, fir mech ass de leschte Punkt, dee mer visitéiere mussen, well Okay. do sinn Miradoren, déi si ganz schéin. Wat ass Miradoren? Et sinn esou ganz grouss Bierger an si hunn zum Beispill e Satellit an du kanns op de Satellit goen an ganz Andorra gesinn an esou weider. Okay. Dat ass wierklech schéin. Also, ja. Wéi eng Sprooch schwätzen se do? Spuenesch? Spuenesch, ja. Okay. An fir, mir sinn jo zu Lëtzebuerg, Zigaretten, Alkohol ass nach méi bëlleg wéi Lëtzebuerg. An Bensinn ass och méi bëlleg Ja? wéi Lëtzebuerg, jo. Ah, okay. A sinn do Steieren och besser? Dat weess ech net. Muss den Alex froen. Ah, dat ass Hie wunnt jo do. Dat ass wouer. Ja. Ja, da bestëmmt, dohin ass hie vläicht. Säi Grond war wéinst dem Wieder an. Wéinst dem Vëlofueren och, ne? An Brasilie, wou do genau? Brasilien géif ech roden, ganz vill de Süden, Santa Catarina, Curitiba, mee och Amazonien, och Nord-Est, dat heescht Praia da Pipa, ah ech weess lo net d'Nimm, Natal an esou weider. Dat si wierklech Stied, déi mer net direkt kennen, mee déi ganz schéin sinn. Mee ass Brasilie geféierlech? Jo. Ok. Jo. Gitt dohin! Mir kënnen net dat selwecht maachen wéi den Dylan Thiry bei Koh-Lanta, wou hien mat de Mocassin geet, Louis Vuitton etc. Dat geet net. Ok. Dat Geet geet net. Däi net. Schmuck aus, et dauert keng Auer fir erauszegoen. Alles, alles, alles. Och wann der Karnaval geet, den Handy bleift doheem. Ah, ja. An dir gesitt eis, wann dir iech verléiert, dann 3 Auer moies gesitt dir iech am Appartement. Okay, okay. Dat ass wierklech, dat ass geféierlech, ja. Ass dir awer näischt geschitt? Nee, well ech war direkt, ech hunn jo do gelieft. Wann s de vun der Communautéit bass, dann ass et ok. Ah, Zum Beispill ass. Tourist, ja. Dat ass méi Touristen. Well ech Mat hunn jo. Fotoapparat. Ah jo, dat, oh Mann. All Dag ginn do Dausender esou geklaut. Mee ech war, ech hunn jo do gelieft a São Paulo an ech krut mäin Portemonnaie geklaut. No, allez, 24 Stonnen hat ech de Portemonnaie zeréck. Ah, ja. Well d'Leit hunn gesinn, se hu gesot, ah, hien ass vun hei, hä? Si hunn einfach geschwat, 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 hien ass vun hei, hien huet e brasilianesche Gehalt an esou weider, an deen ass zeréckkomm. Krass. Jo, well ech vun der Communautéit war. Okay. Ja, okay. Okay. Ma mir da muss du soen, du kenns heen an dann Ja, nee. geet dat. Elo wëssen se, dass ech mat Euro ënnerwee sinn. An wann s de géifs all déi verschidden Nationalitéiten an esou vergläichen elo mat Lëtzebuerg, wat fënns du u Lëtzebuerg extra cool, awer och vläicht extra manner cool? Hei am Land? Vun der Vun de Leit. Mentalitéit vun de Leit Ah, hier. vun de Leit. Mëttlerweil, Lëtzebuerg huet sech esou krass geännert, stëmmt. déi 20, wa mer 20 Joer zréckginn. Ja, dat stëmmt. Ech war en plus 10 Joer fort. Ech sinn zréckkomm, mir haten net Tram. Ja. D'Transporte ware gratis. Ech hat eng Jumboskaart an der Zäit, déi ech 50 Euro bezuelt hunn. Ja. War gratis. Mir haten en, mir hunn elo en Déngen do um Pafendall, en, jo, Funiculaire. Esou vill nei Gebaier, déi hei am Land ginn. A mat dat, wat huet dat bruet? Dat huet méi Leit bruet. An all déi Leit, mir waren an der Zäit 420.000, elo si mer 670.000. Dat heescht, eis, mir sinn elo esou open-minded wéi aner Leit an Europa. Wann, wann s de mer déi Fro do virun 20 Joer gestallt häss, da géif ech der soen, jo, d'Mentalitéit elo. Ech fannen wierklech, datt mir sinn, mir sinn eng Metropol. Dat ass esou. Eng kleng, mä ja. Also mir si mega international fir esou kleng ze sinn. Dat fannen ech iwwergäil. An de Virdeel, deen domat kënnt, datt mer esou international sinn, ass, datt manner Franséisch a méi Englesch geschwat gëtt. Dat ass wouer. Dat ass wouer. Dat ass wouer. Mee mir hunn och elo en Nodeel, dass d'Gare war ni esou wéi hautdesdaags. Kriminalitéit ass an d'Luucht gaangen, Drogen an esou weider. Mee mir sinn esou open-minded, weess de. Mir kënnen elo Cannabis zum Beispill planzen, dat ass elo eng Saach. Wann d'Fransousen streiken, mir soen, okay, mir maachen 100 Euro méi an der Mindestloun, fir dass se nach méi rose bleiwen. Weess de, dat si cool Saachen, wat mir hei maachen am Land. An ech fannen wierklech net vill, dass mir sinn, mir sinn eng Metropol. Ja, ja, geil. Hues du eppes gär u Lëtzebuerg? Oder net gär? Boah, ech fille mech zimmlech wuel hei. Ja. Also zimmlech sécher. Ja. Ja. Mhm. Ja. Mee et sinn effektiv och ëmmer méi homeless people, muss ee soen. Wou zum Beispill bei mir op der Aarbecht elo, do mëttlerweil, well ech schaffen um Houwald, Ja. dat heescht mëttlerweil, ech trëppe wierklech sou laanscht sou homeless people déi ganz Zäit fir op d'Aarbecht ze kommen. Wat et Ja. okay ass, also se maachen awer näischt méi. Mee Dat dat, deet mer einfach leed, weess, dass méi sou deen Aspekt. Ech fannen elo net vun Zemools engem am Wanter. Security Standpoint, mee méi vun engem sou, ah fuck, Ja. weess de sou. Mee dat ass den, den Nodeel, Ja. dee bréngt, dass mir elo méi Awunner sinn, Ja. méi Kap, mir sinn elo méi Kapitalist och an esou weider an dat Ja. ass den Nodeel. Mee ech muss der, bon, vill homeless Leit kennen d'Associatiounen net. Dat ass och e grousse Problem, dee mer hei am Land hunn. Mir hu ganz vill, mee d'Leit kennen net an d'Streetworkers, ech mengen, si maachen d'Aarbecht, mee et ass schwéier esou vill Nummeren, komm mir soen Nummeren, Leit ze kontrolléieren an dass dat de grousse Problem. Mee bon. Jo, true. True, true. Solle mer zur gëlle Fro kommen? Jo. Weess wat d'gëlle Fro ass? Jo, gell? Ech hunn d'Episode gesinn, mee dat seet mer näischt lo. D'gëlle Fro ass déi Fro, déi s du de Leit stells, wou si eppes kënne gewannen. Ok. Ech hunn d'Tickets lo net hei, se sinn do an menger. Soll ech se schnell siche goen? Jo, Wou fannen ech se? An menger Jackett. Oder géi du se sichen einfach, ne? Jo. Ech bréngen d'Jackett mat. Ok. Mee gëlle Fro, also wat kann ee gewannen? Dauert, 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 dauert. Et sinn zwee Tickets fir den nächsten Stand-up Comedy an dass op Lëtzebuergesch. Nice. Voilà. Mega nice. Ja, geil. Wou ass et? Ech, ech weess nach net, ech organiséieren deen, dat ass am Mäerz sécher. Dat ass net. Ass dat net deng Mee ass dat deng Jackett, déi do läit? Oh, wann ech gelift, schneid dat net! Schneid et net! Dat ass sou gäil! Schneid et net, wann ech gelift! Looss et einfach sou! Dat ass genial! Geil. Hey, wéi vill Jackett hues du fonnt? Dat ass net. Ma déi hunn um Krop. Du hues dee seng Jackett vergiess. Geil. Oh, pardon, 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 dat ass Mee ech hunn deng nach, ech weess et net, dat ass dem Tom seng. Oh mäi Gott, ok. Do sinn se. Also voilà, nach eng Kéier. Zwee Tickets fir en Stand-up Comedy, dat ass op Lëtzebuergesch an voilà, dat ass d'gëlle Fro. Nee, dat, ja, genau, also dat ass, Dat ass, wat ee ka gewannen. A wéi kënnen se gewannen? Wat ass deng Fro un d'Publikum? Ok, dat ass de gëlle Kaddo. An gëlle Fro, let's go! Dir musst wëssen, wéi vill Episoden huet Gëlle Fro an wéi vill mol gouf den Bazooka Bruce interviewt bei der Gëlle Fro? Okay, easy. Ech kennen d'Äntwert. Déi gutt. Okay, easy. Wann si et net wannen, da weess ech net, éierlech gesot. Hues du scho gesot, wéini déi Show ass? Dat ass am Mäerz. Ah, okay, okay. Ech hunn elo keen konkreten Datum, mee dono Mir bleiwen a Kontakt an. Ja, gi mer och. A vläicht komme mir och, ja. Dat wier cool. Ja. Also fir iech d'gëlle Fro fir d'Cityx. Mir gewannen déi. Däi Vorgang huelen mir eis einfach mat Fake Accounts. An du hues, also mir hunn och ëmmer eng Rubrik, wou eise leschte Gaascht eisem nächste Gaascht onbekannterweis eng Fro stellt. An eise leschte Gaascht war d'Marie. Nee, de Laurent. War de Laurent? Ja. Ah jo, war de Laurent. Deen huele mer herno eréischt op, mee dee gëtt als éischt gepost. An deen huet dir eng Fro gestallt. Okay. Seng Fro ass, Wann s du enger Persoun Merci kéints soe fir eppes, wou se net weess, dass et der gehollef huet, wee wär et a firwat géings de dech bedanken? What? Okay, wow! Wait, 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 dat ass wierklech schwéier. Oh Laurent, all Respekt, Mann! Eng Persoun, déi net weess, ah, ech hunn eng Persoun, ech hunn eng Persoun an hatt weess net, wéi, an wéi engem Punkt hatt mer gehollef huet. Déi Fra a Brasilien. Ja. Voilà. Et si Fraen, déi mer e puer Saache bäibruet hunn, mee nee. Nee, et war am Fong mäi Brudder an ech soen Iech firwat. Mäi Brudder ass méi jonk wéi ech, 3 Joer. An an Australien hat ech net vill Suen an ech wollt awer déi Erfarung bis d'Enn maachen. An hien huet mer Suen iwwerwisen. esou dass ech dann meng Erfahrung konnt maachen an dono ech sinn zréck komm an hien huet mer meng Studien bezuelt de leschten Joer vun mengem Bachelor. Geil. An fir hien war einfach ok ech, hien hat jo en lëtzebuergesche Gehalt, ech ginn him 500 Euro etc. Mee hien huet mer, de klenge Brudder huet d'Studien vum grousse Brudder bezuelt. Hien ass wierklech, ech hunn nach ni mat him vun dat geschwat, mee fir hien war dat eppes selbststänneg, mee fir mech, et war e Bachelor. An wann, da soen ech him wierklech Merci. Geil. Voilà. Cool. Ja, gutt. A lo gëss him dat zeréck, andeems hien dech däerf filmen. Andeem 50 Prozent vun. Hie kritt elo. Hie kritt elo. An da kanns du och eisem nächste Gaascht eng Fro stellen. Iergendeng Fro, wat dech interesséiert. Ah, iergendeng. Iergendeng, also iergendeppes, egal, philosophesch, perséinlech, random, Okay. kann alles sinn. Meng Fro ass, Wat kann een d'Jugend weiderginn, fir datt si, fir datt si sech developpéieren an engem gesondleche Wee fir d'Zukunft. Tout en sachant, dass si digital natives sinn. Wat géifs du soen, elo fir op deng eege Fro ze äntwerten? Dat ass schwéier. Wéi, wat ass d'Fro genau elo? Also wat? Ech wëll een Beispill kréien. Also d'Fro ass, mir hunn digital, d'Jugend vun haut sinn all digital natives. Si si ganz ënnerwee op de sozialen Netzwierker. Si, mir haten zum Beispill Big Brother, bei hinnen de Big Brother ass den Hate Speech, alles wat op TikTok leeft an esou weider. Wat kënne mir hinnen op de Wee ginn, fir ze soen, du, dat ass de richtege Wee fir an enger gesondlecher Manéier sech ze developpéieren an net verluer ze sinn an der Digital Native Welt? Hutt der verstanen? Ja, ja. Sécher? Ech weess net, wat ech géif äntweren. Wat géifs de äntwerten? Ech weess net, well dat ass schwéier. Mir kënnen hinnen net soen, hal op am Handy ze sinn, well dat geet hei eran. An ech verstinn och, si sinn digital native. Ech weess net, wat ech géif äntweren. Dat ass wierklech schwéier. Soll ech eng aner Fro maachen? Nee, nee, dat ass gutt. Ech iwwerleeë just, wat ech géif äntwerten. Mee am Fong misst du d'Äntwert wëssen. Jo, wann een, dann. Du kanns Psychopädagog sinn, du kanns Medienpädagog sinn, dat ass wierklech eng schwéier. Dat ass sauer. Mee dat ass eppes, wou ee sech einfach ze mann dermat beschäftegt. Sou, dat misst an der Schoul sou ugeschwat ginn, et misst esou e Fach sinn, wéi een domat ëmgeet. D'Saach ass, Bee-Secure mécht et, mee ech fannen, dass esou wéineg, zwou Stonnen d'Joer, voilà, pro Klass, dat ass wierklech wéineg. Ech fannen, ech weess net, ech mengen elo, mir hunn en neie Fach, deen Digital Science heescht. Ech weess net, wat se do maachen, mee ech hoffen, dass si dat do beschwätzen an deem Moment. Dat ass de beschte Moment, fir dat ze beschwätzen. Mee voilà, ech weess net, wat ech géif äntweren. Esou, et muss ee wierklech, et ass philosophesch. Ech mengen, dass se einfach net soll seriö huelen. Sou, dass alles, keng Ahnung. Alles fake. Ja. Sou. Ja, e bësse Ass dat sou. genuch? Mee ja, bei mir ass méi deen einfach sou déi Zäit, déi verluer geet, weess de, sou fir mech selwer, ech fannen, ech weess, dass et iwwer schlecht fir meng mental Gesondheet an alles ass, déi ganz Zäit op Social Media ze sinn. Ja. An awer, ech si sou vill einfach sou um Scrollen. An ech kréien, dat ass einfach esou eng Sucht, weess de, esou. Ech huele mer all Dag vir, okay, haut gees de net op Insta oder haut, weess de, esou. An awer sëtzen ech op eemol do an ech mierken, wéi ech scrollen an ech si sou, putain, sou, I'm hooked. En plus hei mat eisem Wieder, dat ass och normal, dass mir dat méi konsuméieren wéi Länner, wou et méi waarm ass, well do ginn och, voilà, du bass dobaussen, do ginn aner Aktivitéiten. Fir eis ass et wierklech schwéier. A mir waren och esou, mir haten d'Tëlee, d'Tëlee war eise Scrollen am Fong, mee mir haten eng Fernbedienung, dat ass den Ënnerscheed. Mee das, voilà, mir, mir haten awer manner Fake News, manner, wéi seet een dat, ja. blöd Emissiounen, kann een dat sou soen, keng Ahnung. Ja. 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 Mee voilà, dat ja. ass d'Fro. Dofir maache mir Courage. jo, dofir maache mir gescheite Content, weess de. Ja. Kann ech och? Okay, gutt. Déi cringe, Digga. Nee, ech, ech, ech lieben dat. Geil. Ähm, Hu mir iergendeppes vergiess? Nee, ech meng net. Wëll iergendeppes, wat s du nach wëlls esou lassginn, iergendeppes, wat Wat sinn mer, deng Ziler? Wat wëlls de nach man? ja, wat s du Wëlls de eiser nach soen? Audience wëlls matginn? Ma elo mäin groussen Zil ass, ech ginn méi a méi an Dubai schaffen. Ech hunn 6 psychopedagogesch Formatiounen op d'Bee gestallt hei zu Lëtzebuerg an ech bréngen se elo zu Dubai. Dat ass dann mäin nächsten Zil. An wat ech. Firwat grad zu Dubai? Also wéi ass déi. Zuelen am beschten. Jein. Dat ass net wéinst Fraen. Mee jo, et bezilt ganz gutt. An mee et ass och eng Agence déi hat hat meng Videoe gesinn an si wëllen an meng Videoen, ech man ganz oft Storytelling wann ech Werbung maachen. An elo Dubai huet puer Content Creators vun europäesch Länner selektionéiert an well d'Leit mengen dass Dubai eng Haaptstad ass oder en Land. An d'Emiraten, si wëllen elo, datt d'Leit wëssen, datt Dubai keng Haaptstad ass oder kee Land. Si hunn 7 Emirater an esou weider. An si hu mech dann selektionéiert, fir Content Creation ze maachen. An ech hunn hinnen gesot, hei, ech si Psychopedagog, ech hunn Formatioun op d'Bee gestallt, ech géif gäre bei iech an de Schoulen och, voilà, dat ass dann den nächsten Zil. Du ass méi séier, du erziels net deng Anekdote vun vun Australien An de Prison kann ech net. Ech hunn eng Video gemaach, ech hat Angscht. Ech war ee Mount an Dubai fir mäin Carte de séjour ze maachen mat menger Mamm an den Titel war 23 Deeg ouni Sex an Dubai. An Dubai, weess de, iwwer dat ze schwätzen ass e bëssi delikat. An en plus ech hu menger Mamm gefrot, jo Mamm, Wat kann ech maachen? Dat ass elo 23 Deeg, wou ech sexuell inaktiv sinn. Wat kanns de mir mech roden, fir datt ech endlech eppes kréien? A meng Mamm huet gesot, Wann s du weider, wann s du net al gëss a keng Suen hues, da kanns de et vergiessen. An dee Video huet och bombardéiert. Ech hat Angscht, dat esou an engem, an esou engem Land ze soen, ass awer delikat. Mee bon, dat ass déi eenzeg Saach, wou ech sou e bëssi provozéiert hunn. Mee de Rescht ass méi Unique Spots Content. Voilà. An jo, mat op de Wee ze ginn ass einfach, dat ass fir d'Jonker. Ech krut ëmmer gesot, dass mir kënnen eis, mir kënnen net vun, wéi seet een dat, poursuivre nos rêves. Deng Dreem nogoen. Dreemen nogoen. An hautdesdaags, ech ech maache wierklech wat ech gären hunn, ech si selbststänneg, ech si Content Creator, Stand-up Comedian, ech hunn e puer psychopedagogesch Formatiounen, Caster fir Events an esou weider. An ech fannen et ass maachbar. Dir kënnt wierklech dat maachen. D'Schoul ass iwwerwichteg fir dat ze packen. Zum Beispill, du gëss jo Entrepreneur, dat heescht du brauchs deng Mathé fir deng Konter ze maachen an esou weider. D'Schoul gëtt der deng Base fir dat ze packen. Dat heescht, croyez en vos rêves. An ech krut ëmmer och gesot, ech war am Technicien, ech wollt an der Uni goen, du packs dat net et cetera. Dir wäert ëmmer Leit hunn, déi ech nennen Casseurs, briseurs de rêves, an déi si wichteg fir seng Carapace ze, wéi seet een dat, ze, de la construire, voilà, fir weider ze goen. An dat ass wierklech de Message, dee ech wëll un d'Jugend loossen am Fong. Alles ass méiglech an et ass maachbar. Da soe mer der villmools Merci. Ech soen Iech Merci. Elo maachen ech. Geil. Nice. Dir sidd genial. Du bass och. Geil. Ass fäerdeg lo? Ja. Ech, ass gutt. Mir wëssen net, wéini et ufänkt a wéini et fäerdeg ass.